over. I wasn't born last night. I know these hoes ain't right. Halo Happy Family, kali ini kita kedatangan unit hair listrik lagi nih dari PCSY, yaitu Simoto 11 Electric Dirt Bike dengan menggunakan suspensi yang asli nih. Di belakang menggunakan monoshock dan di depan menggunakan upside down. Dengan baterai berkekuatan 24 volt dan mesin motor 350 watt nih. Lalu beban maksimalnya itu 60 kg loh, dengan maksimal kecepatan 20 km per jam. Buat kalian yang mau dapetin unit ini, kalian bisa dapatkan di The Mobiland atau bisa kalian dapatkan di garasi Omdik dengan harga 3 juta rupiah. Kalian bisa dapatkan ya, jangan sampai kehabisan.